Nyob zoo cov kwv tij thiab cov muam, ua tsaug kws koj tseem qee koj lub caij nyoog nrog kuv peb pe hawm Vajtswv rau tag kis no. Hnub no yog hnub tshwj xeeb. Qhov tshwj xeeb yog qhov tias hnub no peb nco txog hnub kws peb tus Tswv Yexus sawv lub qhov tuag rov qab los. Hnub no koj tau ntsib kuv nyob rau hauv qhov YouTube no, twb yog vim lub xyoo no tsis zoo li txhua xyoo. Lub xyoo no ib xyoo kws muaj kev mob kev nkeeg, yog ib xyoo kws tsis zoo rau peb cov kws nyob rau lub ntiaj teb no. Twb tsis yog rog rau peb cov nyob rau sab teb chaws Amelikas no xwb, tab sis thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. Es yog li no, hnub no koj thiaj li tau ntsib kuv nyob rau hauv qhov YouTube no xwb. Txawm li cas los peb ua Vajtswv tsaug hais tias tam sim no Vajtswv tseem pub tej tub txawj tub ntse tsim muaj tej yam li no rau koj thiab rau kuv, peb tseem tau sib ntsib mloog Vajtswv txoj lus ua ke. Ua ntej peb yuav saib Vajtswv txoj lus, ces peb thov Vajtswv, es peb kom Vajtswv coj peb txoj hau kev, es peb koom siab mog. Vajtswv Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, ua koj tsaug. Ua koj tsaug rau hnub no, vim muaj hnub no, vim muaj hnub kws koj sawv lub qhov tuag rov qab los, peb cov kws ntseeg koj thiaj li tau txoj sia, thiaj li muaj txoj kev yeej, thiaj li muaj txoj kev cawm dim. Vajtswv, ua tsaug, hnub no thaum peb los pe hawm koj thiab mloog koj txoj lus ua ke, thov kom koj qhib peb lub siab lub ntsws, thov kom koj qhib peb tus ntsuj tus plig, thov kom koj qhib yam kws nyob rau hauv peb lub neej kws tuav thiab ceev peb, kom Vajtswv tsis txawj hnov koj txoj lus. Thov kom koj lub hwj chim rhuav tshem txhua yam txhua tsav ntawd, es kom Vajtswv lub sij hawm no koj txoj lus yuav los nyob rau ntawm peb, koj txoj lus yuav loj hlob rau ntawm peb, koj txoj lus yog qhov kws yuav muaj txoj kev thaj yeeb rau hauv peb, es cia peb khaws koj txoj lus ua peb lub neej. Tswv Yexus, peb tsis muaj hwj chim, peb thiaj li taij thov txhua yam ntawm koj lub npe zoo. Amen. Cov kwv tij thiab cov muam, cia peb nyeem Vajtswv txoj lus ua ke. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Lukas tshooj 24 nqi 1 txog nqi 8. No yog Vajtswv txoj lus kws hnub no peb yuav muab sib cog kawm ua ke. Hnub kaj thaum kaj ntug ntxoog, cov poj niam txawm nqa tej tshuaj tsw qab uas lawv twb npaj tseg lawm, thiab lawv mus rau tom lub qhov ntxa. Lawv pom daim txiag zeb uas npog lub rooj ntxa twb rov rau ib cag lawm. Lawv mus saib hauv, tab sis tsis pom Tswv Yexus lub cev lawm. Lawv sawv ntsug hauv thiab xav tsis thoob li. Tam sim ntawd muaj ob tug txiv neej hnav roos tsho ci ntsa iab los sawv ntawm lawv ib sab. Cov poj niam ntawd ntshai kawg li thiab nyo rau hauv av, saib tsis taus ob tug txiv neej ntawd. Ob tug txiv neej ntawd hais rau lawv hais tias, Ua li cas nej tuaj nrhiav cov neeg ciaj ntawm cov neeg tuag no? Nws tsis nyob ntawm no lawm, nws twb sawv lawm. Nej nco ntsoov tej lus uas nws hais rau nej thaum nej tseem nyob pem lub xeev Kalales hais tias, yeej yuav muab neeg ntes Neeg Leej Tub coj mus rau cov neeg txhaum, muab nws ntsia rau saum tus ntoo khaub lig, thiab peb hnub tom qab nws yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. No yog Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Lukas. Cov kwv tij thiab cov muam, lub xyoo no tsis zoo li txhua xyoo. Txhua xyoo peb yuav npaj rau hnub no hais tias kuv yuav hnav kuv cev tshoo tsho kws zoo tshaj plaws. Hnub no kuv yuav npaj kuv tais zaub kws qab tshaj plaws. Hnub no kuv yuav npaj kuv tsev tuab neeg kom puv npo hais tias hnub no kuv yuav tuaj rau hauv Vajtswv lub tuam tsev, peb yuav hu nkauj qhuas peb tus Vajtswv, vim hnub no yog ib hnub tseem ceeb tshaj plaws. Hnub no yog ib hnub tseem ceeb tshaj plaws hais tias peb tuaj peb tus Vajtswv thiab qhov message peb yuav hnov yog peb tus Vajtswv sawv qhov tuag rov qab los lawm. Tab sis lub xyoo no tsis zoo li txhua xyoo. Lub xyoo no yog ib lub xyoo kws ua rau peb lub neej nres. Lub xyoo no ua rau peb lub neej zoo li cia li nqis. Lub xyoo no ua rau peb txoj kev xav cia li ntshai. Lub xyoo no tej nom tej tswv lawv restrict gatherings. Lub xyoo no tej nom tej tswv pom hais tias peb cov pej xeem kws peb saib xyuas, peb yuav tsis tau txwv lawv vim yog tias lawv nyob coob ua ke. Tus kab mob no kis ib qho zuj zus, ib tug zuj zus, coob leej ntau tus. Tej tug tus kab mob no raug kuj tsis ua li cas, mob ob peb hnub xwb twb zoo lawm. Tab sis tus kab mob no yog raug tej tug mob hnyav heev, muaj tej tug pw tau hoo maum ob hnub, peb hnub, tsib hnub, xya hnub, 10 hnub. Muaj tej tug mus lawm tsis rov qab los lawm. Lub xyoo no yog ib lub xyoo kws tu siab kawg li, vim txhua tag kis, txhua hnub peb saib tej nom tej tswv los yog tias peb saib lawv tej news media, peb muaj ib qho lawv cov death count uas hais tias lub teb chaws twg nws nce zuj zus. Tus number ntawd tsis yog qis lawm tab sis tus number ntawd nce txhua hnub, ua rau peb tu siab kawg li. Lub xyoo no tej zaum koj twb yog coob tus kws poob laj poob kas, tsis paub tias xyov tag kis yuav zoo li cas. Xyoo no tej me tub me nyuam lawv tsis pub pais kawm ntaub kawm ntawv. Xyoo no lawv tsis pub peb mus tej taj laj, tej khiab tej khw, tej taj laj kws muag tej khoom noj lawm yav, lawv kuj tseem pub me ntsis. Tab sis as ib hnub dhau ib hnub lawm, tej taj laj ntawd lawv restrict neeg tsawg zuj zus tias txhob tuaj ntau, txhob tuaj coob coob lawm, es ib tug nkag ob tug nkag xwb tsis pub coob zuj zus. Txawv kawg li. Xyov li tiag cov kwv tij thiab cov muam, lub xyoo no lub neej hloov hlo lawm. Lub xyoo no you conscious of txoj kev kws yus ntxuav tes. Lub xyoo no you conscious of txoj kev kws thaum yus mus yus yuav tau looj yus lub mask. You conscious of cov neeg thiab cov surroundings. Yus mus pom yus tej phooj tej ywg, yus mus ntsib neeg los yus twb txav deb deb lawm, yus twb tsis kam cev tes hais tias somebody tias koj puas nyob zoo. Because tus kab mob no, tus kab mob no ua rau koj thiab rau kuv peb hloov hlo, peb txawv. Our daily life has changed. Tab sis txhua xyoo, hnub no yog ib hnub kom peb nco txog peb tus Tswv sawv los qhov tuag rov qab los. That will always be a constant, los yog qhov uas tsis hloov rau hauv koj thiab kuv lub neej thaum peb los ntseeg Vajtswv. Peb yuav nco hais tias hnub no tsis yog tias Vajtswv txawm qab sawv hauv lub qhov ntxa hnub no xwb, tab sis it's been done already. Nws twb sawv hauv lub qhov ntxa los lawm. Hnub no peb ua koob tsheej nco txog hais tias qhov Easter Sunday uas yog hnub qhov nws sawv qhov tuag rov qab los xwb. Nws nyob saum lub ntuj ceeb tsheej, nws reign thiab nws saib peb lub ntiaj teb tam sim no saum lub ntuj ceeb tsheej los. Nws txoj kev hlub nws pub rau koj tsis hloov hlo. Hnub no nws tseem give ib qho extra gift los ib qho extra grace rau koj, kom whatever koj struggle with, whatever koj tam sim no tu ncua, koj lub kua muag los li cas los lub sij hawm no nws tseem haj yam muab nws lub txhais tes los so koj lub kua muag, los puag koj rau hauv nws lub xub ntiag kom haj yam ruaj khov tias kuv tus me tub, kuv tus me ntxhais, kuv tus me nyuam, kuv nyob ntawm no, kuv tsis tau tso koj tseg. Kuv xav nug koj hais tias lub sij hawm no koj ua neej nyob, what are you struggling with? With everything that's going on tam sim no, it's chaotic. What are you struggling with? Lub sij hawm no rau hauv koj lub neej koj tseem tu ncua yam twg kws koj toob kas kom Vajtswv los nrog koj? Are you struggling with depression? Because we all know depression is real. Lub sij hawm kws thaum koj tu siab, lub sij hawm kws thaum koj tsis paub tig rau leej twg li. Yes, depression zoo li no tam sim no. With the world is so chaotic, muaj ntau yam ntau tsav tab sis you feel so alone. Even before qhov pandemic no, cov neeg kws nws muaj txoj kev nyuaj siab no, neeg nyob sib txuas pes daws coob npaum li cas, pua leej phav leej los koj tsis feel hais tias koj ib leeg, koj tsis muaj leej twg. And even lub sij hawm tam sim no, are you struggling with txoj kev kws koj muaj txoj kev nyuaj siab? How about nej cov kws tam sim no turn to substance? Turn to substance because tam sim no koj tsis muaj dab tsi ua. Turn to substance li kev haus dej haus cawv, yeeb tshuaj. Maybe let's go on a little further hais txog txoj kev li addiction rau li txoj kev kws saib tej yam kws tsis zoo. Your anger, your abusiveness. Koj qhov sin tam sim no uas koj tseem tab tom harbor rau koj lub siab tias tam sim no zoo li kuv tau quarantine es kuv tau nyob hauv vaj hauv tsev, everything is just so small. Kuv yuav ua li cas? What is your struggle? Kuv tsis paub. I hope that Vaajtswv txoj lus hnub no koj yuav hnov. Because you're not alone. Ib leeg muaj ib qho struggle. Ib leeg muaj ib qho kws peb ua tsis zoo. Hnub twg kuv hais rau kuv tus kheej thiab kuv hais rau txhua leej txhua tus tias kuv yog tus kws ntseeg Vaajtswv, kuv yog tus zoo tshaj plaws. Kuv warn kuv cov kwv tij thiab cov muam nyob rau hauv pawg ntseeg no, hnub twg koj saib koj tus kheej zoo tshaj lwm leej lwm tus, ceev faj hnub ntawd, because hnub ntawd dab Ntxwg Nyoog has a foothold rau hauv koj lub neej. Thaum peb los paub Vaajtswv, Vaajtswv ib tug cwj pwm rau koj thiab rau kuv. Nws yog ib tug model rau koj thiab rau kuv. Nws yog ib tug qauv. Because nws yog tus kws muaj fwj chim tshaj plaws, nws tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no, tab sis nws tseem yug los ua noob neej ntiaj teb, yog nyob qab tswj fwm ntawm txoj cai, los ua kom txoj cai tsis txhob muaj txoj kev yeej lawm. Ob hnub tas los no, peb twb pom hais tias Tswv Yexus mus rau saum tus toov khaub lig. Thaum nws qw nws nrov nws hais tias tiav lawm lauj, es nws take nws qhov last breath ntawd, es nyob rau hauv lub tuam tsev, lub tuam tsev faib hlo ua ob sab lawm. Hnub ntawd yog hnub kws nws twb qhib hlo txoj hau kev rau koj thiab rau kuv. Life. Hnub no yog hnub kws nws sawv lub qhov tuag rov qab los, qhia rau koj thiab rau kuv hais tias hnub no koj thiab kuv peb tau txoj sia. Ntseeg Tswv Yexus, koj tau txoj sia. Thaum peb tau txoj sia lawm, nws zoo li cas? Thaum peb tau txoj sia, nws zoo li cas? Peb puas hloov hlo peb cev daim nqaij daim tawv, peb puas shed peb qhov skin? No. Every year kuv tseem laus zuj zus lawm. Every year kuv cov plaub hau no nws tseem yuav dawb zuj zus ntxiv lawm. Tab sis kuv tus ntsuj plig txawv kiag. Kuv txoj kev xav nws txawv kiag lawm. Kuv txoj kev kws kuv ua lub neej tam sim no nws hloov hlo lawm, because kuv tsis ua lub neej rau kuv lawm. Kuv ua lub neej rau kuv tus Vaajtswv. Ntawd yog txoj kev hloov ntawm txoj kev kws peb los ntseeg Vaajtswv. Thaum Vaajtswv muaj txoj sia rau peb lawm, peb tsis nco hais tias lub ntiaj teb no nws muaj yam twg zoo lawm. Yes, cov ntawd yog cov blessing. Cov ntawd yog cov koob hmoov kws Vaajtswv pub rau peb nyob lub ntiaj teb no. Tab sis hnub no kuv ua lub neej, kuv ua lub neej qhuas kuv tus Vaajtswv. Kuv ua lub neej, kuv ua lub neej kom kuv tus Vaajtswv tau ntsej tau muag. Kuv kam hlub lawv leej lwm tus, because kuv paub tias Vaajtswv xub hlub kuv. Kuv kam pab lawv leej lwm tus, because kuv paub tias Vaajtswv twb xub pab kuv lawm. Hnub no kuv yuav tsis suav kuv tus kheej tias kuv muaj nuj nqis, kuv tseem ceeb los kuv dawb huv tshaj lawv leej lwm tus. I continually pray rau kuv tus kheej txhua tag kis hais tias kuv yog ib tug neeg txog neeg txhaum. Vaajtswv, thov kom koj txhob pub rau kuv, kom kuv muaj tus cwj pwm hais tias kuv zoo tshaj lwm leej lwm tus. Because peb yog neeg txog neeg txhaum. Kuv dawb huv, tsis muaj ib yam dab tsi twg kuv ua tau es kuv ntxuav tau kuv tej kev dawb huv. It is all because of koj Vajtswv. Koj yog tus ntxuav kuv, kuv ntseeg koj, koj thiaj li ntxuav tau kuv tej kev txog kev txhaum. Hnub no kuv ntseeg koj, kuv cia siab rau koj, koj yog kuv tus Vajtswv, kuv teev tiam koj txhua hnub rau hauv kuv lub neej. Kuv thiaj li dawb huv los ntawm koj, los ntawm koj cov ntshav kom koj ntxuav kuv. Cov kwv tij thiab cov muam, living for Christ is what koj thiab kuv kws Vajtswv hu peb los. Txoj kev thaum peb los ua ib tug ntseeg Vajtswv lawm no ces peb ua lub neej rau peb tus Vajtswv lawm, tsis yog rau peb. Vajtswv give koj txoj kev yeej rau hnub no. Because of txoj kev kws nws sawv hauv qhov tuag rov qab los, nws los ua nws lub neej dawb huv rau hauv lub ntiaj teb no. Txoj kev tuag no yog ib txoj kev kws coob leej tau tus hais tias, yeah, cov neeg ntseeg Vajtswv, lawv tus Vajtswv yog ib tug neeg Vajtswv uas tshaj plaws, yog ib tug Vajtswv raug txim, yog ib tug Vajtswv kws ua qhov phem tshaj plaws es lawv thiaj li muab dai rau saum tus ntoo khaub lig. Tab sis txoj kev tuag, txoj kev tuag no yog tus yawm sij rau koj. Txoj kev tuag no yog qhov kev cawm dim rau peb. Txoj kev tuag no yog txoj kev kws ua rau koj thiab kuv peb thiaj li pom tau hais tias tus neeg qub peb yeej tsaus tau dej tiag tiag lawm, tuag rau hauv lub qhov ntxa lawm, es hnub no thaum peb tseem muaj lub txoj sia nyob los peb yog ib tug neeg tshiab lawm because peb ua lub neej ntawd rau peb tus Vajtswv. Lub xyoo no tsis zoo li txhua xyoo. Lub xyoo no txawv hlo, tab sis Vajtswv txoj kev hlub tsis tau hloov. Vajtswv lub hwj chim tsis tau hloov. Vajtswv tsis tau ncaws dab ntub thiab Vajtswv tsis tau tsaug zog lub sij hawm no, es Vajtswv tsis tau hais tias tsis hnov koj txoj kev quaj qw taij thov nws. Nws tseem nyob. Cia siab, ua lub neej txhua hnub rau koj tus Vajtswv, thiab muaj txoj kev thaj yeeb rau ntawm nws. Cov kwv tij thiab cov muam, nyob rau hauv peb lub neej, ntau zaus peb yuav question peb tus Vajtswv tias koj puas tseem nyob lawm. Tab sis nws nyob, nws twb sawv hauv lub qhov ntxa rov qab los lawm. Nws pom txhua yam, nws hnov txhua yam thiab nws paub txhua yam. Ntau yam nyob hauv peb lub neej uas nws tshwm sim los Vajtswv yeej paub. Tso siab plhuav rau koj tus Vajtswv. Tso siab plhuav rau Vajtswv hais tias Vajtswv yog tus tseem niaj hnub nrog nraim koj thiab nrog nraim kuv. Yog li no cov kwv tij thiab cov muam, He has risen. Nws tsim nyog ob rau lub qhov ntxa lawm. No yog Vajtswv txoj lus rau koj thiab rau kuv rau hnub no. Amen. Cov kwv tij thiab cov muam, peb koom siab peb thov Vajtswv ua ke. Peb Txiv Vajtswv, peb ua koj tsaug. Peb ua koj tsaug tias in the midst of all this chaos, koj tseem tsis tau hloov. In the midst of this chaos, Vajtswv, koj tseem nrog nraim peb. In the midst of this chaos, Vajtswv, peb tsis paub tias xyov tag kis nws yuav zoo li cas. Peb ntshai tuj twg hais tias hnub no peb tsis raug tus kab mob no los tsam tag kis peb raug. Peb tsis raug los Vajtswv peb ntshai peb tej txheeb tej ze raug. Lord, peb nyob rau lub neej tam sim no with a lot of uncertainties, peb tsis paub tias yog yuav zoo li cas rau tag kis. Tab sis the thing that always is a certain yog koj txoj kev hlub. Peb ua koj tsaug. Peb ua koj tsaug tias koj txoj kev hlub tsis hloov thaum peb tawv ncauj. Koj txoj kev hlub tsis hloov thaum peb question. Koj txoj kev hlub tsis hloov thaum peb tawm tsam koj. Peb ua koj tsaug tias hnub no koj tseem pub tau lub caij lub nyoog rau peb cov ntseeg, cov kwv tij, cov muam. Peb tseem tau rov qab los hnov koj txoj lus ua ke. Txawm peb tsis tau tuaj koom ua ke rau hauv koj lub tuam tsev, tuaj luag ua ke, noj ua ke, lom zem ua ke, los Vajtswv peb paub hais tias ib hnub tom ntej no koj yeej tseem yuav pub lub caij lub nyoog rau peb rov qab tuaj nyob rau koj lub tuam tsev dua. Es koj qhia rau peb hais tias peb txoj kev ntseeg koj tsis confine nyob rau ntawm plaub lub wall, tsis confine nyob rau hauv ib lub tsev xwb. Koj tuaj ntawm peb qhov txhia qhov chaw. And as hnub no thaum peb los pe hawm koj ua ke, Vajtswv peb tsis tau sib tham sib ntsib los koj tus Ntsuj Plig nrog ntawm peb txhua tus. Vajtswv kuv taij thov koj kom koj nrog cov kwv tij cov muam, cov ntseeg, kom lawv noj qab nyob zoo. Koj pub rau lawv kom lawv tsis txhob muaj kev mob kev nkeeg. Koj pub rau cov kws hnub no tseem kaj ntug tag kis tseem yuav mus laj mus kam, kom mus laj mus kam mus dawb mus huv. Koj pub rau tej me tub me nyuam cov nyob vaj nyob tsev kom Vajtswv lawv rau siab ua lawv tej ntaub tej ntawv, rau siab npaj lawv lub neej, rau siab kawm koj txoj lus, kom Vajtswv peb tsis txhob tu ncua koj. Vajtswv thov kom koj tshoov cov txiv tsev cov niam tsev, cov tub hluas cov ntxhais hluas, cov me tub me nyuam, kom Vajtswv coj qab ua koj tsaug. Kom Vajtswv koj tshoov lawv kom lawv rau siab los kawm koj txoj lus. Kom Vajtswv txawm lawv nyob pem vaj pem tsev los kom lawv Vajtswv lawv nco ntsoov koj tias lawv tseem ua lub neej rau koj. Kom Vajtswv lawv tej kev lawv hais lus, lawv tej kev lawv xav, kom Vajtswv lawv lub neej lawv yuav tsum tau paub tias lawv ua lub neej kom dawb huv rau ntawm koj. Because koj tseem yog tus Tswv kav txhua yam, koj tseem yog tus Tswv kav lub ntiaj teb no. Kuv tsis muaj hwj chim, kuv muab hnub no cov ntseeg fij cob rau koj ntawm Tswv Yexus koj lub npe kom zoo tshaj plaws. Amen. Zoo siab cov kwv tij thiab cov nkauj muam, tau ntev ntev los peb tsis tau tuaj pe hawm Vajtswv rau hauv Vajtswv lub tuam tsev. Ib hnub ib week uas peb tsis tau tuaj Vajtswv lub tuam tsev zoo li ib lub hlis. Tau muaj ob lub as thiv no peb tsis tau tuaj pe hawm Vajtswv lub tuam tsev lawm xwb twb zoo li tsheej qas tag xyoo lawm. Kuv nco Vajtswv lub tuam tsev kawg li, kuv ntseeg tau tias koj yeej nco tib yam nkaus. Hnub no kuv muab qhov no record cia li no es kuv muab tso rau koj saib. Kuv vam thiab cia siab tias koj thiab koj tsev tuab neeg lawv yuav los saib ua ke rau tag kis no. Npaj siab ib ob lub as thiv tom ntej no tej nom tej tswv lawv kuj ho tau qhib txoj hau kev peb rov qab tuaj hauv Vajtswv lub tuam tsev. Kuv vam thiab cia siab tias koj yuav npaj koj tus kheej es peb yuav tuaj nyob ua ke rau hauv Vajtswv lub tuam tsev. Peb mam li ua ib qho Easter celebration, ib nyuag lig zog yeej tsis ua li cas nawb mog. Kuv vam thiab cia siab tias koj thiab koj tsev tuab neeg yuav noj qab nyob zoo, muaj yam twg no los ho hu qhia rau kuv nawb mog. Es kuv zoo siab rau nej cov kwv tij cov nkauj muam txhua txhia qhov chaw thiab hnub no yog nej tau pom qhov video clip no. Kuv yog xib fwb Pov xeem Hmoob Muas, kuv serve pawg ntseeg Faith Hmong Lutheran Church nyob rau hauv Anchorage, Alaska no. Kuv vam thiab cia siab tias Vajtswv txoj lus hnub no koj tau hnov yog ib qho kws yuav txhawb pab rau koj. Kuv vam thiab cia siab tias lub sij hawm no thaum koj lub neej zoo zoo tsis muaj ib yam dab tsi twg los peb nqa tes peb ua Vajtswv tsaug. Tab sis hnub no yog tias koj muaj ntau yam kws tshwm sim koj lub neej koj struggle with no los kuv vam thiab cia siab tias qhov Easter message uas tias Tswv Yexus sawv lub qhov ntxa rov qab los, nws yog ib qho kws yuav pab rau koj hais tias peb twb muaj txoj kev yeej lub ntiaj teb no lawm. Yog koj ho tsis tau paub Vajtswv, yog tias koj tseem tab tom xav hais tias Vajtswv yog leej twg, thov koj txhob ua siab deb, reach out rau kuv, contact kuv, kuv mam li qhia Vajtswv rau koj. Vajtswv hlub koj mog, Vajtswv yuav nrog nraim koj, thiab Vajtswv yuav tuav koj txhais tes nruab hnub hmo ntuj, coj koj thiab koj lub neej hnub no mus li yav tom ntej nawb mog. Thov kom Vajtswv nrog nraim nej txhua leej txhua tus, es lub as thiv tom ntej no kuv mam li ho continue tus npaj li no tuaj faib share rau cov ntseeg nej sawv daws lub sij hawm kws thaum peb tuaj koom kev tsis tau hauv Vajtswv lub tuam tsev nawb mog. Happy Easter, Vajtswv nrog nraim nej txhua tus. Amen.